Mutunguuke. Turi hamwe z'okwegyesa. Abayingire tutunguuke. Mwize mutwegyereho. Abayingire tutunguuke. This Agriculture and Market Support Project, AMS, has a goal of food security and nutrition, is funded by the United Nations World Food Programme, WFP, contributing to Sustainable Development Goal number 2 of zero hunger. Nambwenu nko kare tukaba tuguza tumaraho, konka tukwijire Send-A-Cow na World Food Program twayega okubiika abakyara emere omu maka gaitu. Bakatwegyesa okubiika hamwe nka guruupu, abaguzi ku baizire batugurira 2000. Price eyabaire eri enyima omu bantu zikaba ziri shiringi 1400. Mbwenu itwe tukeyongyeraho shiringi 600. Ningambira abo abatarikukorera mu guruupu, nimbahabura ngu bakwatanise bakorere hamwe babaase kutunguura amaka gaabo. Tutungire okugoborora munonga omu kwegyesibwa ku tukozire kwanika aha tundubaare, omuntu nootunda oyekundiire. Ebyokurya byaitu biine quality nungi munonga munonga ahabw'okuba tibakyakuserereza. Season yahwere, sente z'oku zarugiremu nkaba nyine omwana aha university, nashashura institute nagimara. Itaka nk'oku turiine, ngyerizeho nahingaho hati shaaha zinu mpingire eka 6. Batworeka ngu hariho n'abahingi abarahingisa ente, otahingisa tractor yo yonka, hati nagura efuka y'ente. So Send-A-Cow ekozire omurimo muhango munonga. So nitusiima obukozi bwa Send-A-Cow. Ekindi kyo twayegire n'okwongyera omutindo aha bintu byo turikukora. Kandi n'akasente nitufuna akasente ahabw'omutindo ogwo twasomesibwe. Emihogo yo twahingire, esaano erikurugamu nitumikisinga hamwe na soya ezo twatungire nizo twayihiremu egi bagiya y'omuri kureeba. Egyo ni cabbage eyo twayihiremu esaano. Ahifu akari green ne spinach esaano. Hati obwire bwona titukaburwa emboga. So one of the most important innovation that have come out of this project is now the use of the agricultural market support modules, because you can easily identify those groups and we can easily upscale our technologies. Like if we are to do the post-harvest handling management, so we can easily enter into the communities through those groups. The project has tried to connect us with agro-input dealers, which is a success to us. Again, the project has connected us with the market actors. We have several buyers. We are only preparing to deliver what we are expected. So that strategy of collecting centers where farmers can easily bulk their produce will help us to increase the volumes of bulking and will even solve the challenge of transport. And we are seeing that work. Twine plan y'okugira ngu tubone ofiisi yitu nk'abakyara omu senta, abaragume bija kuturonda bagume batushanga aha mwanya. Kandi plan endiijo ei tutaaha twine, nitwenda ngu tugure ekyoma ky'okusa obucoori tukite omu kasenta kiitu, naitwe nk'abakyara tugume twiheho akasente k'okuheera abaana school fees. Mwize mutwegyereho. Abayingire tutunguuke.